Pero sin sa ku tin tentashon. Pa mira anto, manera Josef, Josef a sali kuri ora ku e muhé a tira man riba dje. Pasobra e sa ku si e keda den koi, e por kai. Bo mira, e asuntu no ta bo keda bisa, No, ami ta fuerte. No, e idea ta kore bai. Pa bo no kai den dje si bo sa ku bo ta débil. Bo a mira el? Pues finalmente bisa bo ku diabel ta observá nos karakter. Bo a mira el? Wak e bisa sigui nos. Ki mas inspirashon ta bisa nos? Patriarkas i profeta. E ta bisa si e sa e punto den nos karakter individual ku ta mas vunerabel. Dus e sa dikon mester ta studiando ami i abo kada dia. E sa unda bo ta débil i riba bo punto débil enemigu ta bin. Pero wak esaki awor. Sabiendo esaki awor, kiko bo tin ku hasi? Nos ta kere ku nos tin poder di nos mes pa vense enemigu? Kuantu di nos ta kere nos tin poder di nos mes? Nos tin? Nos no tin, no ta bèrdat? Awor ken a primintí? Hesus a primintí, no ta bèrdat? Ku si nos kere den dje, nos por vense. Nan sigui wak. Tene kuidou. Sea sobrio, 1 Pedro 5, 8, Sea alerta. Boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. E presensia aktivo di Satanas ku ta trahando riba kurason di hende i riba iglesianan i nashonnan mester alarmá kada studiante di profesia. Testimonio pa la Iglesia, página 538. No mira dus kiko ta e konseho pa nos tene kuidou, sea sobrio i sea alerta. Laga mi bisa bo, Testimonio pa la Iglesia ta bisa bo ku e enemigu ta traha riba ka riba kurasonnan di hende i riba iglesia i nashonnan. Wak, nos mester ta alerta. Dikon? Pasobra nos ta yegando fin. Anto e enemigu Finalmente, di foso el a traha. El a traha den e kas di Dios tambe. Di manera Dios ta bini introdusí su mentiranan tambe i be atraves di predikadornan, siñadónan, maestronan, lidernan di iglesia, e ta presentá su mentira. Si hoy be un hende ta kere ku pasobra e ta un predikador di Iglesia Adventista di Shete Dia kada un ku subi ta prediká segun boluntat di Dios. I a bisa bo manera e e den den Hechosnan ta bisa bo, bo tin ku skurintiá kada palabra ku wòrdu papiá. Dus ora ku e predikador prediká, nota, bai kas double check si ta e bèrdat, el a el a bisa lokual ku ta pará skibí. Ora e den e kaso di no ku bai sita di Elena White, bo ta note Testimonio pa la Iglesia volum 5, página 537, subi òf bai wak den buki si lokual ku ta skibi ta bèrdat. Bo mir'é no tuma tur kos ku wòrdu papiá. So bo no sa un enemigu bo drenta. Esei bisa sea alerta. Bo mira hopi bia mi ta spièrta hende no tuma tur kos ku wòrdu papiá. Bai studi'é pa bo mes. Bo segun bo ta studi'é, e palabra ta drenta bo tambe. Bo ta mira e nifikashon berdadero dje palabra. So tin hopi hende sinta skucha aña di aña afó. Anto esei ta robes. Bo mester studia pa bo mes. Efesios 6, 18. Wak revisa. Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di ken? Bo mir'é? Dus bisti e armadura di ken? Di Dios. Dus den otro palabra, bo mes armadura No ta sirbi pa wanta e flechanan di enemigu. Pues si bo bai kaminda tin tentashon, kaminda bo sa ku bo ta débil, ferwagt ku bo ta kai. Pasobra bo sa ku bo ta débil, bo tin no di bai nan. Komo bo tin no di bai kaminda e tentashon ta, pasobra bo sa ku bo ta débil. Anto bisti e armadura di Dios kon? Bin bo iglesia konstantemente. Di berdad si un hende no bin busca bo cu e bus of cana bini, keda cas, studia bo palabra, bay cel, ha? Wak ki scritura ta bisa, ta abo mes mester ke sigui Dios di curason y no. dependé di un otro. Unda es hopi be bo ta hende dependé riba otro p'e Palabra di Dios pa nan kome. No, e Palabra ta por nada, e ta aksesibel, hasi uso di dje. Anto asina bo ta forma bo armadura. Bo mester saka dianan di ayuno i orashon, hasi orashon riba un meta, pidi Dios guia bo i ta yuda bo. Wak e sigui bisa, Satanas lo purba si ta posibel pa stroba hende di prepará nan mes pa nan no por para riba e dia ei. E lo regla asuntunan pa obstruí kamindanan manteniendo ku manteniendo nan ku e tesoronan terenal, kousando nan pa karga un karga pisá i asina ku nan kurason por ta sobrekargá ku preokupashonnan di e mundu aki, asina ku e dia di prueba lo bini riba nan manera un ladron di anochi. Ripará ku Beibel bisa ku e binida di Kristu lo ta manera kiko? Manera un ladron di anochi. Pero pa ken? Esnan ku no ta alerta. Pa nos komo yu di Dios, studiadónan di profesia, studiadónan di Beibel, bo sa den ki tempu bo ta biba. P'esei mes a bisa studia pa bo mes. Wak pa bo mes. Awor di bèrdat nos biba na último dia. E tema djawe mi kier a sentr'é riba esaki so, p'esei mi no a kohe otro parti pa bo mira unda nos ta den profesia. Bo sa ku Revelashon kapítulo diestres ta ta kumpliendo, no? Bo sa ku nan ta uniendo tambe finalmente pa nan forsa e hende pa apseptá e marka di e bestia. Bo sa ku nan ta bezig ku nuevo orden mundial i bo sa ku nan ta kasi kla. Awor ki e Papa a reuní pa bo kere, amen, pa bo sa ku no ta kristiannan so, pero el a reuní tambe hinduismo, budismo, ah, el a sigui reuní mas di otro lugá nashonnan grandinan ei. Es pa bo sa ku no ta kristianismo so. Di kon bo sa tin un nuevo orden mundial. E ta algu ku lo bai alkansá mundialmente. Es pa bo komprendé den ki tempu nos ta. Revelashon 17, versíkulo 17 mark'é pa bo les'é. E ta bisa bo ku nan tin solamente un propósito. A mir'é? Anto e di pa bo komprendé ku loke e diabel ke hasi awendia ta okupá bo mente ku asina tantu preokupashon pa bo no ta prepará pa ora Hesus bini. A preokupá bo kabes ku an kon mi ta yega un sèn, kon mi di paga awa, ata nan kita kiko, finalmente bo no ta paga tinu kua ta e tempu ku nos ta biba den. Bisa kon nos tin ku protehá nos mes. Ha, bawa. Satanas tin control riba tur kende Dios no ta nan wardador. Gran Controversia 589. E bisa angelnan malu ta constantemente tras di e hende. Dus pa bo comprende awe, bo unico salvaguardia ta den Cristo Jesus. Dus i den solamente bo tin refugio. Pone Salmo 23, Señor ta mi wardador. No ta berdad? Den solamente den Dios bo tin refugio. No busk'é den bo mes, no busk'é den plaka ni nada paresido. A disi bisa, Kiko mi tin ku hasi awe merdia? Bawate. 2 Timoteo 2, 26, I nan a bin na sano, na nan sano huisio, i a skapa for di e trampa di diabel, den kual el a tene nan presu pa hasi su boluntat. Des otro palabra, diabel por kontrolá kada un su mente di kende e spiritu santu no ta bezig ta kontrolá. Des otro palabra, awe meinta bo por komprendé ku si bo no ta siendo e boluntat di Dios, boluntat di ken bo ta hasi? Bis'é duru. Aha, dus si bo ta hasiendo boluntat di Dios, lógikamente ta su boluntat. Dus pa bo mira ku Dios ta bisa bo awe, no gaña bo mes. Galationan sinku ta bisa bo, 22, No gaña bo mes. Hende no por hasi chèrchi di Dios. Ah, pasobra hende kere ku nan por ta mitar mitar i tòg finalmente hasi e boluntat di Dios. Dios, nos tin ku sali for di e kondishon. Di Laodicea ko? Rápidamente. So aki, wak Testimonio pa la Iglesia di bisa. Mientras hende ta drumi, diablo aktivamente ta trahando maneranan asina ku e pueblo di Dios no por optené miserikòrdia i hustisia. Pa mir'é, pues ora ku nos ta drumi pensa nos por ten chèns, e enemigu ta tuma ventaha. Dikon? Un tempu di prueba ta yegando dilanti nos dilanti. E tempu ta riba nos di kual persekushon lo bin. Pronto lo tin problema rònt mundu. Tur hende mester buska pa konosé Dios. Nos no tin tempu pa pèrdè. Testimonio pa la Iglesia, volum nuebe, página 227. I pa mi sigui bisa bo e e blachinan ei ta na e buki ingles, ku na spañó kisas e e página ta kambia. Dus pa bo komprendé awe ku e persiguishon ta stret riba nos. Ya e bisa bo ora ku Dios papia, hende mester skucha. Bo sa dikon ayá na Merka tin henter un protesta. Sa ku nos mir'é. Lugánan mester a sera nan porta pa kusnan wòrdu kibrá i finalmente nan no por a bende. Durante di e tempu aki, boso tin wèlga. Dikon boso hendenan rabia pasobra nan a mata algun hende di koló? Anto hendenan a subi kaya protestando kontra kon e polisnan ta maltratando e hendenan di koló skur. Pa bo sa ku finalmente hopi kos ta pasando boso dikon nos ta bibando den ultimo tempu. Bo sa ki ta e kos? Bo sa unda ta bai yega? Ku dor ku tin asina tantu problema di kua ta plañá, tur e problemanan ku ta plañá ei ta bai bai hiba finalmente na e marka di e bestia. Dikon? Pasobra nan ta bisa bo si tin asina tantu problema, anto unda nos tin bai bèk? Serka Dios. Pero atrobe kon nan ta hasié? Na manera kontrali di Beibel, dor di introdusí e falsu dia di sosiego, kual ta e djadumingu ku nan ta yama e dia di famia. I nan a anunsi'é kawa, pero beki nan lo e pon'é komo lei. Dus fásilmente tur hende ku no ta studiando profesia ta bai kai den e trampa. Pasobra nan a bisa e tantu matamentu, polisnan bèrdat ta abusando, ayanan ISIS ta matando tantu kristiannan, ayanan a Rusia ta prepará un arma nuklear. Dus kiko nos tin ku hasi? Ban bèk na Dios. El aña bisa bo, fe aña pasá ya e notisia sali kaba. Kaminda e Papa bisa ku nos tin ku hasi manera Elias, e mensahe di Elias. Bolbe bek a serka e tatanan. Di bèrdat, e ta bisa e yunan mester bolbe nan kurason bek serka e tata i e tata na nan yunan. Di bèrdat, esei ta e mensahe ku e hòmber ku a fayesé a bisa. I finalmente el a pone, el a konekt'é ku e mensahe e Papa tambe trese, pa nos bai uni ku e Iglesia Romano Katóliko, pa bin un iglesia. Di un gobierno. Se e yama e nuevo orden mundial. I e ta den noticia, bo por scuch'el. Wak e ta bisa, I tambe con diabel a acerca i nos ta bay den e parti final, scucha bon, si bo a drumi, awor ki ta ora pa lanta pa no cera. Wak e ta bisa, Con diabel ta acerca un profeta di Dios? Pa de ultimo dianan aki, Miéntras ku nos yegando fin 2015, nan a bisa bo tin hopi kos ku bay tuma lugar, hopi desishonnan. Anto, ki diabel ta hasi? Su enfoke ta riba e lidernan di iglesia. Bo sa dikon? Pasobra wak, si ami ta predika awe, tur hende ta skucha mi, ta bèrdat? Anto e si e logra desviá, por ehèmpel ami, ami ta trese un mensahe falsu. I tur hende ta skucha ku no ta studiando no sa i nan ta sigui tras di enemigu ku ta bai usa mi komo instrumento. Di bèrdat, bo ta sema bisa studia pa bo mes. Pasobra den 2015 desishonnan ta bai wòrdu pasá. I si abo no ta skurinda profesia, e ta apseta tur lokual ku tin riba mesa. Prepará! So tin kosnan ku ta bai wòrdu bisá. Ku nos lo mira den Numbernan kapítulo 22. Wak di bisa. Versíkulo 9. I ora ei Dios a bin serka Balaam i a bisa, Ta ken e hendenan aki ta ku ta serka bo? I Balaam a bisa Dios, Balak, yu hòmber di Sipor, rei di Moab, a manda bisa mi, Mira, tin un pueblo ku a sali for di Egipto, e pueblo di Dios, i nan a tapa superfisie di tera. Awor bin, maldishoná nan pa mi. Kisas mi por bringa kontra nan i kore ku nan saka afó. Anto Dios a bisa Balaam, No bai ku nan. Bo no mester maldishoná e pueblo, pasobra nan ta bendishoná. Wak! De último tempu, mi bisa kaba 2015, de último tempu, ki ta pasa? E enemigu ta bay focus riba algun lidernan den Dios su pueblo, pasobra Enemigu sa ku e pueblo ta marchando pa Jerusalem selestial, e patria selestial. E sa ku nan ta marchando. E sa ku e pueblo tin e bèrdat. Anto ki e ta bai hasi? E ta drenta den e pueblo, e ta bai den e lidernan. So ya kaba un par di siman pasá, a mustra bosan ku nan a bisa, pase loke pase, sea e ta korekto si òf no, vota numa pa hende muhé bira ansiano, pastor etc. Es ordinashon di hende muhé. E ta riba mesa, anto promé ku el a sosodé nan misa kaba, loke sea bin vota si. Ok, pero no ta esei so, tin mas kos. Anto e riki ta basta yega den e lidernan di e iglesia. E ta bai, e diabel ta bai duna nan oferta. Anto finalmente e lidernan sa ku nan no por tuma e oferta, pero tin algu ku ta bai hasi ku algun lo bai asept'é. Bon. I e lidernan di Moab, no a keda tambe, tambe. Sa ku cambiele. También e parti cual si. Un mas? Dos mas. Versículo 14. I e lidernan di Moab a lanta bai serka Balaam i a bisa, Balaam a nenga di bini ku nos. I e ora ei Balak a bolbe manda e lidernan mas hopi i mas distinguí ku esnan promé. I nan a yega serka Balaam i a bis'é, Asina Balak, yu hòmber di Sipor, ta bisa, Mi ta roga bo, no laga nada stroba bo di bini serka mi, pasobra di bèrdat lo mi honra bo grandemente i lo mi hasi tur loke bo bisa mi. Por fabor, bin anto i maldishoná e pueblo aki pa mi. Dus Balaam tabata un lider di e pueblo. E tambe tabata un lider, un profeta. Anto finalmente e sa ku e pueblo di Dios ta bendishoná. Kon bini nan ta bendishoná? Pasobra nan ta kanando den e kaminda di Dios. Nan ta siguiendo e boluntat di Dios, nan ta wardando e mandamentunan di Dios, nan ta wardando Dios su Sabat, etsetera, etsetera, etsetera. Tur lokual ku Dios a bisa, nan ta hasi. Anto finalmente Balaam sa ku maske bai ku Balak, e hendenan bai serka Balak pa maldishoná e pueblo, e no por hasi nada, pasobra Dios ta ku nan. Ha? So Dios a saka nan for Egipto. Nota, Balaam tabata skucha e bos di Dios i tabata profetisá. Pero miéntras ku Dios tabata verwagt di dje pa e ta leal na dje, fiel na dje, el a entregá su puesto pa tesoronan terenal. Na lugá di ta un bendishon p'e pueblo di Dios, el a bira un maldishon p'e pueblo di Dios i asina ei trese piká meimei di e pueblo di Dios. Esaki ta pasa ku hopi di esnan den puesto meimei di e pueblo di Dios. Nan no ta yama piká na nan nòmber debí ku nan ta parti di dje, i asina ei nan lo buta un gran parti di e pueblo peresé huntu ku nan. Un poko tempu i matende un hende ta bisa ku e no ta prediká mashá reforma ku e salú. Dikon ku se e di e pueblo hopi hende di e pueblo di Dios no ta gusta ora prediká reforma pro salú? Pero mi ta bisa, Dios ta bisa ku bo mester present'é. Komo di e mensahe di tres angel e mester wòrdu prediká awoki, manera Elena White ta bisa tambe, ku bos haltu. Nos mester zona e trompèt awoki. So hopi bene ta warda ora tempestat bin. Ora ku persekushon kuminsá bini na Kòrsou, hende kai será, kristiannan wòrdu matá, e ora hende ke prediká, pa lat. Onesé, e tempu ei ta tempu di kore, pero awor aki nos tin ku prediká e mensahe interesante i e reforma pro salú. Now logis, pa bo prediká reforma pro salú bo mester ta praktikante. Pues hopi hende no ke predik'é uno, pasobra nan no ta praktik'é. I lógikamente ku tur e dañonan ku nan sa ku si e hende no tene nan reforma pro salú e ta kousa pa enemigu sa. Ku bo mente mester tin pa bo kapta profesia. Pues ke ta hasi? E ta pone ku e pueblo di Dios no ta prediká reforma pa salú mas. Anto di ki ta pasa? E pueblo di Dios ta debilitá. Pues e hende finalmente su mente ta swak. E por konsentrá. Su mente no ta ei. E ta malu. E tin doló i finalmente ora Dios papia, E no por scucha, e no bib'é na práctica, i ora Hesus bin bèrdat, el a parecé na dje manera un ladron den anochi. Su enemigo ta studiante. Ta bèrdat? Awendia unda ku bo bira bo ta mira karni. Den saliña ora bo lora, na man links tin un olor ta dal bo, Kentucky, McDonald, truck di pan, mi ke sa di mas ku seis truck di pan den saliña. Ta sinku. Arepinta djaya ku ha? Hopi kos tin. Yen restaurant, lam yen, truck i pan, Baskin Robin, tin tantu bo. E nan si bon kai bo suna kai di otro. Pero yunan di Dios mester pasa stret ku e riu awa sigui bai. Ha? Asina, pasobra yunan di Dios awor no ta ora pa kome Big Mac. No ta ora pa kome karni ku bo no sa ta di kiko ta. Nos mente Mester ta stabil pa comprende e tempo cu nos ta biba den. Unda e laga bek mek pa e patrona cu ta cana den calle. Unda hende mester come cos salu. Y mester predica cu edan. Y mester biba edan. Unda wak el sigui bisa cu Diabel finalmente ta usa lidernan. Esei lidernan no ke prediká ku nan mas, nan no ke yama piká na nan nòmber i esei ta stroba e pueblo di Dios haña e revivamentu ku e evento di los últimos dias a bou dje. Wak revisa kon e pueblo tabata den bista di Dios. Bo sa tin un sita ku mi no tabata kòrda unda e ta, pero ta bisa bo ku nos mester prediká un mensahe mas kla Ku Juan Bautista prediká. No ta kòrda e kapítulo, pero busk'é, si ta bo ei suel. E ta bisa ku nos mester prediká mas kla ku Juan Bautista prediká. O Juan Bautista tabata kla? E tabata kla. Ke el a hasi? El a yama piká na su nòmber. I ora ku e fariseonan a kore bini pa bin wak kon e ta boutisá hende, ke el a bisa nan? Ke el a yama nan? Rasa di kolebra. A mira e dus el a bisa nan flat e kos manera e ta. E mira rònt bisa, Ai no, bo dal un kos chikitu, no ta nada, basta bo yega. No, el a bisa e kla manera e ta. Elena White a bisa, Nos mester prediká awe mas pió ke le ku Juan Bautista prediká. Wak el bisa, Kon lo mi maldishoná esun ku Dios no a maldishoná? Balaam ta bisa, I kon mi por denunsiá esun ku Señor no a denunsiá? Ora mi mir'é for di punta di e baranka.